bunaí an Taibhdhearc in 1928 agus bunaíochaí mar Amharclann Náisiúnta na Gaeilge. So tá sí an sa pí fad inis. An chéad stúra hórálí na bhí an na Mícheál D. So d'oibre D an sa Taibhdhearc. Agus an íse bhí an ard an na hort gon drámaí a Gaeilge agus bhí go leor rudí a Tharla ar na bliantan sa Taibhdhearc. Bhí go leor aisteoirí mór le rá a bhí ar an ardan an sa mar dúirt mé bhí buinteag Mícheál D an. Bhí Siobhán McKenna ar an ardan an sa bhí Mícheál ar an ardan an sa bhí go leor aisteoirí mór mar dúirt mé. Agus forhór na aisteoirí eicinstú ar an televísin is atá feimid si bhena Gaeilge na aisteoirí rus na rúm. Bhí ar fad an sa agus tásúlam go maiid si arís an sa. Se, dúirt si liom gur amadáin na bhíanamh. Agus ná seart go méisteach le bhór mríomhra. Tá muid tosún machanis I réonú na Taibhdhearca oscailte hUiginn bliana bheitúnta. Bhí dóit an beag hí sa seomra glas agus ní hé go nearnú domáiste olmhór an foireann ar fad ach rinú duchar mór don ggóras eiléise. So dá bhrí sin ní éitimiist feimú ag an am agus bhí go leor deach agus domáiste déanta don Amharclann. So socríú ag an am go ndéon fí jab a chóirithe omláin. Thóg sé an tamil sin mar bhí oring annach chuid airige de bhú ar nuaig bhí breis agus milliún caite ar an Amharclann agus níl breis agus milliún le fáil chóhéas go sin go leor deachreachtaí a buint leis. Bhí muílar an obair bhí mar dúirt méid dechar teachtar in muoinú ach buíocht dí formar an targad ar dara agus tá sí oscailte ríist. Cosínta an rudé go elándis na tubaiste mór a Tharla mar hápla an tíine mór a 2007. Lean mhór de raig agus is ionach an misneach a bhí acha. Bhí an áit doirse tar rééis a bheith a dhéisethe cúpla bliana réimhe sin. So thóg siad an gdúchláin agus bhealais siad airgid. Bhealais siad airgid ó stát agus an leastát agus an stát áitiúil agus ó daoine deonacha daoine príomháideacha. Agus tá seán is inis tá áis nua íseach ar fáil de scríneoirí eisteoirí a méid heastal le oibre ar an stóite tromhanna Gaeilge. Bhfuil sé tá go leanimid de leas a buintas an éireacht is fearr ón amatá. Tá rá chuid an Taibhdhearc, tá an Taibhdhearc cén sinní an Amharclann ach tá chuideach a drámaíocht a sinní Taibhdhearc na Gaillimhe. So bhí Taibhdhearc na Gaillimhe I feimú le stigtas na cúig bliana sin ach ní raibh baile acab. So bhí ar an gcuideach a drámaíocht a gulsatóir ar Amharclann eile. So chuidir a léirithe arsúil in Indrahain sa seanscoil, chuidir iad arsúil I Lá Clia agus sa drúad an sa Town Hall. So ní raibh baile ag an Amharclann. Agus ar nóig ní raibh baile don drámaíocht Gaeilge. Is Amharclann Náisiúnta na Gaeilge muid. So ní raibh an baile sin I leor chahar na Gaillimhe. Ar nóid tá Amharclann na bratha timpeall na Cairach. Ach tá an Amharclann seo anna speisialta. Ní lech céad chuige síocháin ann, so tá sé anarúnach dos an drámaí Gaeilge. Like mé héin sa Taibhdhearc níideag seaca sé. Táil fad an seo sin tá sé blianta tá mé chu sin. Ach bhfuil mé an simá agus fuair mé grá an drámaíoch agus grá chun Gaeilge agus tá atmosfér fí les a Taibhdhearc an seo. Agus nuair bhid muinde ógus, leadsógus, cailíní óga bhí mar seo pléine drámaach san íhe an siús a ggóil cathraí agus cant faoi drámaíocht agus ruí mar sin. Agus is deasan bh é níos eáil mar nuair a thosa mis a Taibhdhearc sa seaca bhí díon feltrúfa bhí an, Belfast roof a tugair. Bhí wooden beams thus an sin. Agus bhí go leor piles sa díon. Agus dúnta bhí drámarsúil ar státe crunnachlumm an seachrán sínam. Agus mic lelí sa príomhfáirt. Agus mic lí síos a leganstó bheith marmh. Agus bhí drip ón sílear go dug síos an úsar. Agus nuair bheith tú suas bhí timpeall beidir dúséin tin cans ósa sin a fáin na drapsó. Agus nuair bheith báisteachán. Níoach na heistóirí níoach an lech féoch anna an na heistóirí a chluisteáil mar bheith an báiste gáil tug sin ar an díon. Ba mé chuir fáte le drámaí eile ar fud na tíre. Daoine beidir as Blaclí, as Béal Ferris, as Corky, má tá daoine thusan sin, tá simachas a drámaíocht na Gaeilge, agus beidir go bhfuil seo acu, agus beidir go bhfuil siad cuairt nó campcoirt ar a Taibhdhearc. Muinte na Taibhdhearc agus stúrthaid na Taibhdhearc a chuir fáte agus fáte chealaíopa. So le cúna sé tá ré nó a tosna an seo hanéis, agus tá mé thar bheith bródó leis an áitinéis.